Мамысоны курортмӕ ацы аз кӕронмӕ бауадздзысты нуазыны дон. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майрӕн. Ныр уал геологтӕ иртасынц, цӕугӕдӕттӕй спайдагӕнӕн уыдзӕн дондзӕуӕн системӕ аразгӕ ӕви нӕ, уый. Куыстытӕ баххӕст кӕндзысты регионалон бюджеты фӕрӕзтӕй. Ацы аз кӕронмӕ Ацы аз кӕронмӕ ахӕццӕ уыдзысты электрон дӕлстанцӕйы арӕзтадон куыстытӕ. Министрад агуры инвестортӕ объектыл бакусынӕн. Ныридӕгӕн уал ведомствойы ис цалдӕр курдиаты. 2000 дыккӕгӕм азы кӕронмӕ курорт пъланмӕ гӕсгӕ сифтонг кӕндзысты ӕрдзон газӕй дӕр. Что касается слаботочной связью, это интернет, это связь, тоже занимаются, занимаются именно операторы, которые находятся у нас в республике, там тоже проблем нет. Так что в целом городок вот, будет обеспечен своевременно инженерией полностью. Вот, и это и газоснабжение, водоснабжение, водоотведение, это и электроснабжение.